يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، وإلى الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم، وعلى بقية الصحابة والتابعين وإمام التابعين إمام حسن البصري وإمام الجنيد البغدادي وسلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ محمد بن عبد الكريم السماني المدني وخليفته شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وأصولهم وفروعهم وشيخ عبد الصمد Palimbani، وإلى روح شيخ عبد القادر بن عبد المطلب المندلي، وإلى روح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، وإمامنا محمد بن إدريس بن عثمان بن عباس الشافعي وخليفتهم الرافعي والنووي، وإلى روح المهاجر إلى الله سيدنا أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وأصولهم وفروعهم وجميع الأئمة مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وعمنا وعماتنا وقرابتنا وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة، وأن الله تعالى ينفعنا من بركاتهم وخصوصياتهم وعلومهم وأنوارهم، وأن الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوح وتوبة النصوح وصلاح الشأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله تعالى يشفي مرضانا، يشفي مرضانا، يشفي مرضانا شفاء عاجلا ظاهرا وباطنا، وأن الله تعالى يغفر ذنوبنا وييسر أمورنا وينور قلوبنا، وأن يتوفانا بحسن الخاتمة على هذه النية وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Jamaah Majelis Taklim Sabilal Muhtadin rahimakumullah wa hadakumullah. Pertama-tama marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat-nikmat yang selalu dicurahkan dan dilimpahkan kepada kita sekalian, sehingga pada hari ini kita kembali dapat berkumpul di majelis taklim kita ini dalam keadaan sehat walafiat. Kemudian kita meneruskan pelajaran kita. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Dan bahwasanya faidah bagi harap itu gemar pada menuntut akan yang diharapnya. Dan faidah bagi takut itu gemar pada lari daripada yang takut itu. Dan barang siapa harap ia akan sesuatu, niscaya menuntut ia akan dia. Mohon maaf lah, mic-nya kurang bagus sedikit nih. Kalau ada nang kada kurang mendengar di anu nah, ini kurang anu mic-nya nah. Dan bahwasanya paidah bagi harap itu gemar pada menuntut akan yang diharapnya. Dan paidah bagi takut itu gemar pada lari daripada yang takut itu. Dan barang siapa harap ia akan sesuatu, niscaya menuntut ia akan dia. Dan barang siapa takut ia akan sesuatu, niscaya lari ia daripadanya. Nah, itu. Nah, jadi sesuatu itu, nah, nang diharap tuh. Kan kita wajib kalau harap lawan Tuhan tuh. Wajib takut lawan Tuhan itu. Nah, ciri-cirinya urang nang harap lawan Allah Ta'ala tuh nang kaya apa? Ciri-cirinya tuh, urang nang harap lawan Allah Ta'ala, inya pasti menuntut, mencari, inya akan nang diharap-harapnya. Nah, itu ciri-cirinya urang nang harap tuh deh. Kaya nang kisah minggu dahulu tuh pang contohnya tah. Minggu dahulu tuh contohnya handak bahuma, handak dapat banih. Kan harapnya handak maharap sekira dapat banih, bahumanya. Artinya mencari lawan nang diharapnya, bukan sakadar hati aja maharap, kada. Bukan sakadar hati aja maharap, kada. Handak baranak, kawin. Nah, ya kalo. Handak baranak, kawin. Jangan handak, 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 kawin kada. Handak, handak aja, handak baisi anaknya. Kawin dahulu. Handak nambahi anak. Nang tadahulu kada mau baanak lagi. Ada nih contohnya aja. Artinya mengharap itu musti. Kada bilanya dimulai kaya itu lalu ha. Maharap itu musti sesuatu kita bausaha mencari lawan nang diharap itu. Itu maksudnya tah. Apa aja tah? Kita mengharap surga, kita mengharap kasih sayang Allah, kita mengharap rahmat Allah. Pertanyaannya, napa garang usaha kita dulu? Nah, bagus aja nih sudah. Senyaman aja sudah nah. Kita mengharap kasih sayang Allah, kita mengharap rahmat Allah. Napa garang usaha kita? Usaha kita mengharap kasih sayang Allah tu napa garang? Handak lawan rahmat Allah, kita baharap kayapa? Berdoa aja lah, "Ya Allah, berikan kasih sayang kepada ulun. Ya Allah, berikan kasih sayang kepada ulun. Ya Allah, turunakan rahmat kepada ulun." Kaitu aja lah, kada. Musti ada. Kita gawi nang baik-baik, kita gawi nang bagus-bagus. Karena Allah sudah memadahakan dalam Al-Quran, "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Rahmat Allah itu bahampir kepada urang nang muhsinin, kepada urang nang berbuat baik. Jadi amunnya kada baik kita, maulah berarti kita sembahyang kada, puasa kada, lawan urang bilang babantah haja barait. Nang digawi itu nang sekira kamuar urang haja. Nya kala. Nang dimuari urang tuh, nang digawi tarus tuh. Muhsinin lah ngarannya. Urang nang muhsinin itu hablum minallahnya bagus, hablum minannasnya bagus. Lawan Allah Ta'ala nang disuruh Tuhan digawi, nang dilarang Tuhan dijauhi, kemudian sasama manusia, sasama makhluk Allah jangan baulah masalah. Nah, itu nang bagus ngarannya, itu nang muhsinin, nah, itu ngarannya urang bila sudah kada manggawi nang kaitu tuh, lalu inya dingarani bausaha mancari rahmat Allah, baharap lawan rahmat Allah. Itu kala. Jadi amunnya kada bausaha nang apa-apa itu, kadada, nol hasilnya. Ujar urang India, nehe. Tahu lah kamatanya nehe? Handak lah masih bahasa India, nehe jar. Ya Allah, tahu lah ikam artinya? Aku gin kada tahu jua. Nah, jadi ini banyak nang kada paham nih arti nang handak masuk surga, tapi kadada anunya, kadada usaha napa-apa. Takutan lawan neraka, tapi inya kadada menjauhi lawan neraka tu. Nah, di sini kalau urang nang takut lawan Allah Ta'ala, urang nang takut lawan sesuatu, pasti inya lari daripada nang menyebabkan sesuatu nang ditakuti, nang ditakutaninya itu. Lari inya. Kada mau hakun baparaknya, kada mau hakun manggawinya. Takutan lawan neraka, oh, napa garang nang pacang masuk neraka? Nang pacang masuk, mambawa masuk neraka tu napa garang? Dosa-dosa besar tu jangan digawi, dosa kecil pulang jangan digawi. Sasuatu nang dimurkai Allah itu jangan digawi. Kalau kita bujur-bujur takutan lawan neraka. Nah, itu kalo khauf, takutan, harap, raja ngarannya. Jadi musti nang maulah rahmat Allah Ta'ala tu cari. Nah, ini nang tadi nih, nang kita baca tadi, dan bahwasanya faidah bagi harap itu gemar. Kalau kita harap lawan Allah Ta'ala tu gemar menuntut akan segala yang diharapnya itu, itu bujur, berarti ada tu harap di hatinya tu. Bila inya katuju mancari nang diharapnya itu, berarti bujur tu. Itu faidahnya. Nah, kalau pulang, kalau faidah inya takut itu gemar pada lari daripada yang ditakuti itu. Dan barang siapa harap ia akan sesuatu, niscaya menuntut ia akan dia. Dan barang siapa takut ia akan sesuatu, niscaya lari ia daripadanya. Itu rumus sudah. Jadi kita, pertanyaan kita, kita bujurkah maharap kasih sayang Allah nih? Jangan sakadar pandirnya haja, handak maharap kasih sayang Allah, maharap rahmat Allah. Tapi nang digawi, nang kita nang mambawa kapada rahmat Allah tu kadada digawi napa-napa. Bazikir, banyaki. Ya Allah. Nah, nyaman ja itu nah. Bazikir banyaki, basalawat banyaki, baca Quran banyaki, sambahyang sunat dibanyaki, jangan sambahyang nang wajib-wajibnya aja. Karena mun nang wajibnya aja tu pokok aja kalo, mantuk pokok aja mun nang wajibnya itu, nang sunatnya aja jua. Nah, amunnya takutan lawan Allah Ta'ala, takutan lawan neraka, napa-napa nang jangan jar Tuhan, jangan digawi-gawi, jangan. Bajudi, pamainan, sama ai. Bajinah, mabuk. Jangan digawi-gawi. Membunuh nang kada haknya. Nah, itu kan ya Allah, makan riba. Makan riba. Utang duit sajuta, bayarnya sajuta saparapat. Riba kada? Riba. Nah, itu riba kalo. Ulun misalnya mahutangakan duit lawan pian, nah, siapa bahutang lawan diaku, nah, aku mahutangakan sajuta, nah, bila inya kena handak bahutang lawan diaku, ku hutangi sajuta, tapi bayar harus balabih. Nah. Ya, itu kalo. Atau urang bamudal tuh, misalnya bamudal, jangan bajanji mambari, ikam aku nah, aku handak bahutang duit ikam tuh nah, handak bamudal, aku handak bamudal badagang, hutang duit ikam. Kaina aku barii sabulan ikam, bila sabulan ku barii, aku bahutang duit ikam nah 2 juta nah. Kaina bila sabulan kaina ikam ku barii 300 ribu. Walu ai hakun mahutangi. Mandangar 300 sabulan. Nah, riba kalo tah. Sabulan dapat 300-nya, mamudali urang badagang nih, sabulan dapat 300-nya. Itu riba. Napa ja nang kada riba? Jangan bajanji. Nah, aku bahutang duit lawan ikam, kaina kita bahujung, babagi hujungannya. Bila rugi, sasama rugi. Nang kaya itu nang bujur hukum fikih. Uma jar, kada hakun urang mahutangi amun kaya itu. Nah, kada kawa ai. Karena bila inya bajanji pasti kaya itu, pokoknya aku bahutang duit lawan ikam, nah, aku handak bamudal tuh, banyak lah handak bamudal nang kaya itu tah. Kena jar bilanya pokoknya sebulan ini kamu kubari sekian, sebulan sekian, kada boleh kita. Nah, lain, aku nih bamudal, nah kita kena bagi hujungannya, bila aku bahujung, kita bagi, bagi berapakah? Bajanji pambagiannya tuh, bagi tiga, bahujung 300, kam 200, aku 100, boleh kaya itu. Atau bagi dua, hujung 300, tang 200 saurang kita babagi. Nah, kaya itu nang kada riba. Bila bajanji mambarii sabulan saanu aku mambari ikam, itu hukumnya riba. Sama nang mahutangi lawan nang dihutangi, sama nitu dosanya. Nya baakuran. Nah, kita takutan lawan Allah Ta'ala nih, jangan lagi pang nitu. Mempraktikakan itu jangan lagi. Batakun bujur-bujur lawan urang nang ahli fikih. Nang dimapa solusinya nang supaya jangan riba. Solusinya nih, kira jangan riba. Nah. Baras bahutang lawan baras. Sini baras ikam salitar dulu. Baras ikam salitar, nah, jaku kada sing barasan, aku balum mau mabrik lagi. Aku bahutang baras ikam salitar, aku handak masak, kaina aku isuk mabrik, kaina aku bayari baras. Kada boleh itu. Kada boleh itu. Karena bayar baras lawan baras itu, bila inya makanan lawan makanan, itu harus mutaqabidain, yadan biyadin. Takunakan ja nang biasa mangaji di pesantren, mangaji ilmu fikih sini, takunakan. Harus yadan biyadin, jar ahli fikih. Artinya napa? Harus sambut basambut tangan. Ikam handak barasku R salitar, saitu saini jua, aku manjurung R salitar lawan di ikam, ikam manjurung siam salitar lawan di aku. Langsung, jangan bahuhutangan. Bila kaina bayarnya kamarian, bayarnya isuk, riba hukumnya. Itu barang rubawi ngarannya. Nah, kaina dikaji banar-banar nitu, ditakunakan bujur-bujur lawan nang ahlinya. Ulun sakadar sadikit aja, amun kita bicarakan samuaan nitu, kada tuntung hari ini. Karena banyak contoh-contohnya, semua makanan nang sejenis kada bulih itu bahuhutangan nang jenis makanan. Amun nang sejenis, nang sama, itu harus sama timbangannya. Nya kaitu rumusnya, nang sama. Makanan lawan makanan itu barang ribawi, barang riba. Arti barang riba itu nang mau riba, makanan lawan makanan. Amas lawan amas itu nang barang nang mau riba. Pirak lawan pirak itu nang mau riba. Nang lain daripada itu, itu kada mau riba. Tambaga kada mau riba. Berlian kada mau riba. Jadi nang mau riba ini nang hati-hati, apabila mau riba itu harus nang pertama, apabila sejenis, sejenis itu timbangannya harus sama, batutukaran tadi, timbangannya harus sama dan harus kontan, jangan bahuhutangan. Misalnya, kita bahurup nah, atau batutukaran nah, kalung ikam lawan galangku amas nih, bibinian pada bibinian nih. Aku ja katuju kalung ikam. Berapa gram? Kalungku 10 gram. Ujar nang bibinian nang saikung, nah, kita bahurupan aja nah, tu galang ikam tu julung lawan di aku berapa? 10 gram jua harus ta. Galang 10 gram, kalung 10 gram, bahurup batukar. Nah, itu harus kontan dan harus timbangannya sama. Timbangannya sama, tapi kada kontan, kada boleh. Kalung ikam sini dahulu aku makainya. Kaina isuk aku manjulungakan galang, andih aku ada 20. Ikam 20 kalo kalung. Kaina isuk kaina lah galangnya aku julungakan lawan di ikam 20 gram jua sama. Kada boleh karena kada kontan. Tu kalau barang nang amas. Ini ngisahakan riba nih. Lain nang riba nang maanakakan duit tadi tu lain masalah riba jua nitu. Tu riba fadlin ngarannya, balabih. Ada ini riba nasiah ngarannya. Nah, amun amas pang lawan pirak, nah tu boleh haja kada sama timbangannya, amunnya sama rugi. Nah, tu berapa pirak ikam tu, berapa pirak ikam tu 20 gram aja kita bahurup amas lawan pirak. Nah, itu harus kontan jua, tapi bulih haja, kada sama timbangannya. Bahurup, amas 5 gram, pirak 25 gram, kada papa. Atau pirak 50 gram, amas 5 gram, kada papa. Balain. Karena lain haraga. Bahurup nasi bungkus lawan baras, kada papa, tapi harus kontan, tapi balain takarannya, kada papa. Nasi bungkus sacumung, tahu cumung lah? Nah, tu bahasa kampung ikam cumung tu. Nah, sacumung susu nih, nasi bungkus, takarannya nasi. Ai baras salitar, kada papa, inya lain sudah jenisnya baras lawan nasi bungkus. Makanan. Uti hambar, misalnya, lawan hampalam. Kan? Nah, itu bulih haja, kada sama timbangannya. Tapi karena sama pada makanan, itu harus kontan, jangan bahuhutangan kalau sama pada makanan. Tapi mun makanan lawan nang kada makanan, kada papa. Nah, ini kena tu kaina di anu banar tu, kena tu ditakunakan banar tu, amunnya pacang anu. Cuma nang jelas dalam nang praktik di kampung, nang banyak praktik di kampung itu baras bahuhutangan. Jadi nang bagus tu baras tu kaina bayar duit aja, boleh aja bahutang. Sini pang baras ikam salitar, nah berapa kena harga salitar? Kena ku bayar lawan duit. Nah, aku ada pang mamabrik, balum mamabrik tu banih. Kena bila aku mamabrik banih, kena ku jual barasnya, ku bayarakan lawan di ikam. Nah, kaitu kada papa bahutangan, tapi bayarnya duit, jangan bayarnya baras. Itu, nang bayar baras tu pang nang maulah riba tu. Takunakan kena, takunakan kena awan nang ahli-ahli lah. Ulun ni manyuruh mambukaakan aja, mambukaakan kisah aja. Pian takunakan kena lawan nang ahli-ahli fikih. Banyak riba tu. Awan apa? Sama makanan jua, banih pada banih, gumbili pada gumbili, sahang pada sahang, bawang pada bawang. Sama. Pokoknya jenis dimakan. Es lawan es. Han, apalagi kamandrah lawan kamandrah, bungulan makan kamandrah. Kada boleh bahuhutangan, itu sama kan banih itu makanan, walaupun ngarannya paung. Walaupun ngarannya paung. Jadi bahari ulun malajari di pasantren tah. Malajari di pasantren kisah paung. Jadi ada urang Sumatera, urang Bangka, bingung inya mandangar paung. Inya ada kakanakan anu nang balajar lawan ulun nih urang Sumatera, urang Bangka, hanyar datang di Bangka, bingung inya napa paung. Ih, sakalinya, apa itu paung, Ka, jar. Manyambat ulun kaka inya, apa itu paung, Ka? Sakalinya, nang bahasa kita kan paung tu bibitnya, ya kalo. Ada bahasa Bangka, paung tu hantu. Jauh banar kalo. Ngalih banar. Kada tahu, kada tahu inya. Paung, bingung ai. Hanya bahurup hantu kalo. Nah, jadi artinya ni contoh aja pang. Sesuatu apabila kita takutan lawan Allah Ta'ala, nang ganal-ganal dosanya itu jauhi. Riba itu ganal dosa. Bajinah itu ganal dosa. Mambunuh itu ganal dosa. Maninggalkan sembahyang itu ganal dosa. Maninggalkan sembahyang tu ganal banar dosanya. Kalau pang maninggalkan sembahyang itu inda lakon dianggap remeh aja, jangan. Apalagi kada sembahyang sama sakali. Ulun hanyar membacaakan kitab Sulamut Taufik. Urang nang kada sambahyang, nang batamat sambahyang itu hukumnya murtad. Baca kitab Sulamut, oh, hanyar ulun bacaakan kitab Sulamut Taufik. Maka bila murtad, lah, nih, nah, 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 ulun madahakan lah. Bila inya murtad ini hukumnya banyak. Murtad tu bisa di parkataan, bisa di kalakuan. Parkataan napa? Kajadian talalu lancar bapander, tabawa murtad. Buh, jar. Ngapa aku kada tatakutan lawan neraka tu? Sini neraka, aku manyandangnya. Murtad kala. Nah, parkataan ja ta. Lain gawian pulang, gawian macam-macam ta. Manjajak Quran. Ada ja nang wani manjajak Quran, itu jelas murtad sudah. Manduduki Quran. Nang basinghaja, maksudnya manduduki nang basinghaja. Lain amun taduduki kada papa, atawa inya dasar kada paham, kada mangarti, sangkannya mahormati, padahal misalnya kan mahormati sangannya. Pajah lampu, waktu belajaran mangaji, pajah lampu. Waktu belajaran mangaji, tup, pajah lampu. Nah, sakalinya gigir. Ayo, ayo, hati-hatilah Quran kalau tajajak, ujar nang saikung. Hati-hati Quran kalau talingkang. Jadi jar nang saikung, kada, ini sudah kududuki, ujar nang saikung. Nah, tu kada murtad nitu, inya kada tahu. Inya kada tahu. Dikiranya manyalamatakan, didudukinya. Nah, tu kada, ni nang manduduki mahina, itu maksudnya. Allahu Akbar. Nah, bila inya murtad, ikam tahulah hukumnya. Urang nang macam itu murtad alias kafir. Bila inya murtad, nang pertama, kalau urang tu balaki babini, nikah, amun inya, seandainya inya nikah lawan antara badua laki bini, sedangkan inya badua laki bini itu balum dukhul, balum dukhul, paham ai kalo? Tahu, penasaran, tahu banar dukhul sidin. Tu Haji Sarwani tu paham banar dukhul. Dukhul, ni dukhul tu pang. Balum dukhul nih. Seandainya inya menikah, bibi hanyar nikah, hanyar inya nikah, balum sawat napa-napa lagi, balum dukhul tu deh. Nah, kamudian inya manggawi nang murtad, apakah di parkataan, apakah di kalakuan, manggawi nang murtad, maka nikahnya cerai. Tapisah, batal tu nikahnya tu. Tu kalau balum dukhul. Amun sudah dukhul pang, nah, sudah baumuran, sudah balaki babini. Misalnya kaya ini ulun mancontohakan nih, baumuran balaki babini. Nang laki misalnya manyambat, "Aku kada basambahyangan lagi, aku kada wajib lagi sambahyang, kada parlu lagi sambahyang lima waktu," ujar nang laki. Nang bini kada, nang bini urang nang mangaji kaandang nih, nang sambahyang aja nih. Nah, maka sudah baranak baapa. Nah, kayapa ini? Tapisah kah kada kah? Ini balum tapisah, walaupun nang laki sudah murtad. Tapi kaina tunggu, tunggu apabila nang bini ini haidnya tiga kali, artinya sama hitungannya lawan ganap idah. Imbah nang laki basuara nang kaya tadi, nah, tu hati-hatilah dangarakan hukumnya nih. Imbah nang laki basuara nang kaya tadi, nah, maka nang bini itu sakali haid, dua kali haid, tiga kali haid, tapisah nikahnya, batal nikahnya. Lalu nang laki padanya babulik baislam, "Nah, aku sadar, aku handak baislam pulang, aku marasa ai pada murtad, aku marasa pada kafir, aku handak baislam pulang." Itu banikah baasa tu, kada kawa bakumpul. Banikah baasa, bajujuran baasa, basaksi baasa, bawali baasa, karena nikahnya hudah tercerai. Nah, amun seandainya si nang laki tadi, atau nang laki kah nang bini kah, barang ai, serah haja nitu nang murtad nih. Nang laki kah atau badua-dua kah? Serah haja. Pokoknya bila inya murtad salah satunya itu atau kaduduanya, tapi balum inya, balum anu, balum sawat tiga kali haid. Baislam inya, babulik, kada usah baninikahan lagi. Tabulik pulang ka asal. Artinya otomatis tabulik dengan sendirinya. Tapi salama inya murtad itu, apabila inya malakukan hubungan suami istri, maka hubungannya sama kaya zina. Nah, cuma kada tapisah banar ai. Ini balum tapisah nah. Amunnya kada tiga kali haid tu nang bini, tiga kali suci maksud ulun. Amun kada idah dahulu, kada tapisah lagi. Tapi bujur kada tapisah ini kada bulih lagi bahubungan. Bila bahubungan, badosa. Zina hukumnya. Cuma hanya mangatahuani bila inya babulik, baislam, kada baninikahan lagi, cukup otomatis tabulik. Bila inya kada babulik sampai idah nang bini itu, tapisah sudah. Tu hukum urang murtad. Jadi kada nyaman-nyaman ikam. Kalau ada di antara salah satu pasangan suami istri nih, jar bahasa wahini pasutri, ya kah? Jar Sarwani. Pasutri nih, tahu lah pasutri? Lain pasupri, lain. Pasutri nih pasangan suami istri, ada nang saikung nang murtad, nya macam-macam murtad nih. Aku ja ampih banabi Nabi Muhammad jar. Nah, ya am sudah. Murtad sudah. Aku maraha masuk neraka. Asal aku banyak kawan di situ kena di kutanya kena aku. Aku masuk neraka banyak haja nang sugih-sugih kawan, Fir'aun, Karun. Murtad ta. Basuara kaya itu. Jangan handak digagayaakan ta. Nah, bila ada nang murtad ni bahayanya, pertama, balaki babini terancam terpisah. Bilanya balum dukhul, otomatis tapisah langsung. Bila hudah dukhul, manunggu iddah. Bila iddah, kada babulik jua nang murtad tadi, langsung tapisah. Bila inya sabalum iddah babulik, itu otomatis takumpul pulang. Kada apa, kada banikah baasa tuh. Kamudian lagi urang murtad nitu hayam jar, binatang sumbalihannya tu kada bulih dimakan. Kada bulih makan binatang sumbalihannya. Nah, sama ai hukumnya wan urang kafir. Awan, hati-hati banar ta. Ni bubuhan nang ujar nang bubuhan nang murtad-murtad nang wani banar lawan Allah Ta'ala, wani masuk neraka, wani manjajak Quran. Han, dipadahakannya bajinah tu halal, padahakannya tu murtad ta. Amun inya baaaruhan, urang ini baaaruhan, iwaknya hayam. Inya nang tukang sumbalih, haram kita mamakan ta. Hah? Habis, haram barataan. Tapi urang nang kaya itu aruh gin jarang. Urang nang kaya nitu, aruh ginnya jarang. Ngapa inya baaruhan? Jangan dimakan saurang hayamnya. Menyumbalih hayam ta, kada kawa dimakan sumbalihannya. Nyumbalih kurban, kalau inya mesti disuruh tuh, inya harat banar nyumbalih bubuhan tuh, bubuhan tuh ujar. Harat manyumbalih. Suruh manyumbalih binatang kurban, nah, jangan handak dimakan-makan tuh, haram daging sumbalihannya ta. Wa tuhramu dzabihatuhu, haram binatang sumbalihannya. Nah. Kada barhak waris bawaris. Amun inya mati, inya kada bulih hartanya diwaris. Amun inya nang lain nang mati, misalnya kawitannya murtad, nang anak kada, kawitan sugih, mati, kada, nang anak kada kawa mawaris hartanya. Karena urang kafir lawan Islam tidak saling berwaris-warisan. Amun inya nang anak bibinian, kada bulih mawaliakan. Banyak banar. Kan? Jangan handak nyaman-nyaman nitu. Kaya urang kafir pang. Nah, cuman nang ngalihnya nitu ada dalam kitab Sulamut Taufik itu. Seandainya inya mati, jangan disambahyangakan, jangan dimandii, jangan dikapan, dan jangan dikuburakan. Maksudnya jangan dikuburakan sacara kaya kuburan urang Islam. Disambahyangakan hudah nyata jangan. Urang kafir. Dikapan jangan. Jadi amunnya lakon handaknya mati, supaya inda lakon bagus sedikit dibungkus lawan nangapakah? Dibungkus lawan kardus napakah? Nah, dikuburakan jangan. Oh, mun dikuburakan jangan dimapa jar? Bebau, maksudnya jangan dikuburakan secara islami. Amun dipatak bulih haja, kan lain kubur lawan patak. Patak haja. Nah, arti mangubur ni bagus. Ya kaya urang mangubur tu kalo mau apa bah dihadapakan ka kiblat, dihiringakan ka kanan, dihadapakan ka kiblat, kaytu kalo urang mangubur, ngubur urang mati. Ada ngitu dipatak haja. Handak badiri kah mamatak, handak kapala kah ka bawah basungsang, handak digulung kah kaya gulungan tali kabal. Kada papa. Kada apa, bulih haja. Nah, ingatakan bila ada urang kaitu lah. Ingatakan, Haji Sarwani ingatakan bunuh kapayang bila nang kaitu lah. Lah, Pak Nazar. Jangan tu pang. Ya tahu ai. Ha? Baamanat, bila inya ada urang nang kaya itu mati, aku jangan diundang. Siapa maundang diaku, aku kada ridha. Itu aja dah. Amun inya maundang diaku, aku kada ridha. Amun, nah, kaya itu aku ta. Cuma supaya jangan anu, suruh haja nang bubuhan nang haku-hakunya haja. Nah, itu tuh kesimpulan. Bubuhan kawannya haja dah. Nah, itu kita paraya, paraya umpatan. Jangan umpat. Ni ulun pian ni tahulah, tarancam sariki urang madahakan ni tahulah. Oh, tu pian tanggung jawab nih. Bujur tak? Iya tak? Kitab Sulamut Taufik. Dan penyebab murtad tu silakan baca. Amun pian handak kitabnya nang Malayu, nang Sulamut Taufik tu kitab Arab. Kalu ku ai kada bisa membaca kitab Arab, jaku nang kitab nang bagundul ni kada bisa membaca. Jangankan kitab nang bagundul, kitab nang barambut gin kaya Quran tu baju bajuju barambut, kalu kaya Quran tu barambut, nang bagundul pulang am. Quran haja ulaika nang panjang sabarataan. Nang barambut, nang bagundul pulang kada bisa membaca. Tu baca kitab Malayu nang dikarang oleh Datu Kalampayan, ngaran kitabnya Tuhfatur Ragibin. Tu banyak nang menyebabkan murtad di situ. Cari aja surang di situ. Nang dikarang ulih Datu Kalampayan, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ngaran kitabnya Tuhfatur Ragibin. Kena napakah kena dibaca tu di Taratai atau kena napakah kena ulun bacaakan kitabnya. Insya Allah lah, Baihaqi imbah anu kena tu Baihaqi maulah majelis taklim di Taratai. Handak maulah Baihaqi tu urangnya tu datang ka wadah ulun, ulun handak maulah majelis taklim. Kada ada lagi nang tukang baca, ulun maharapakan pian nang mambacaakan di situ, mambacaakan kitab. Insya Allah ai, jaku. Nang pokoknya pian pang ulun maharap. Nah, urangnya tu ya ada amun ulun badusta. Jadi insya Allah kena amun sudah tuntung tu kira-kira sudah 98-an sudah bailah persennya nih tuntung, 98 persen, maka bah, alhamdulillah toh majelisnya luar biasa. Nggih, hantu. Dan pahantasan Taratai itu nyaman kena. Kamarian Salasa insya Allah. Kamarian Salasa imbah asar. Imbah asar, kamarian Salasa, insya Allah. Iyalah, jadi ulun anu waktunya kadada lagi kacuali kamarian Salasa imbah asar. Nah, tu waktu ulun kadada lagi. Jadi artinya mudah-mudahan amun Guru Sairaji jam 2 kalo. Nah, Guru Sairaji jam 2 di Banua Kapayang. Jadi mungkin nang bulik di Banua Kapayang kawa langsung ka situ. Lawan si Baihaqinya jua inya Salasa ada bis apa rancak di tempat nang ampun majelis tu inya ada di tempat. Amun hari lain kawa ai ulun membaca, umpamanya kawa membaca, nang ampun majelis kadada, kada nyaman jua. Nang memberi makani ulun siapa? Ya kalo. Nang ampun majelis kadada. Nah, kada nyaman jua kalo. Lawan inyanya handak jua umpat balajar. Ujar Baihaqi, ulun maulah majelis ni ulunnya handak umpat balajar jua, handak umpat mandangar jua. Mun pur inya kamanakah tarabang, kamanakah inya, mun ka hari kadada, amun hari Selasa inya ada di tempat. Nah, itu maksud ulun. Jadi hari Selasa insya Allah kamarian. Cuma pabila, pabilanya belum tahu lagi, bila sudah tuntung kena peresmiannya. Nah, sudah mulai dibuka kena di Taratai. Itu nyaman situ. Bilanya kamarin Selasa imbah asar, top ditutupnya, di situ ditutupnya, di sini tutupnya. Bapadah lawan aparat polisi. Yang situ kan teparak aja polisi. Kami sementara pengajian menutup satu ruas jalan. Selesai dah. Nah, itu kena. Insya Allah. Wah, kanyamanan. Jamaahnya dapat makan barataan. Haji Sarwani mausulakan jamaahnya dapat makan, uma Haji Sarwani ai. Bangatan Haji Sarwani ikam. Ini Haji Sarwani ini amun diulah anggota DPR dasar mamparjuangakan lawan rakyat, bujur tak? Dasar mamparjuangakan lawan rakyat. Itu lihat. Jamaahnya dapat makan lah jar. Dapat makan eh, nukar sorang. Dapat makan. Nah, kaya itu kena tu, insya Allah. Nah, ini parak sudah hari raya. Inggih, cuma ulun kada kawa lagi mangingiraakan nih waktu. Kecuali Selasa itu. Ayo, mudah-mudahan Telaga Jingah ya kalo, bantu banar kena nang parak-parak tuh. Maksudnya bantu banar digigini ini dadangani nang parak-parak, terutama Telaga Jingah tuh. Muara Tabu Darat, Jambatan Kubur, nang parak-paraknya Pantai Hambawang digigini. Napa apa kah nang parlu digini, membersihi napa kah, maamanakan jalan. Nah, tu parlu banar. Inya pian kita ni lah kada tukang baca. Kada tukang baca kada, ampun majelis kada, nang mambangunakan majelis kada, tukang baca kada, tapi mangginii. Nih, mangginii mamparsiapkan majelis nih, itu sama pahalanya kaya tukang baca. Tuh bubuhan nang jaga-jaga di timbuk tuh, bubuhan nang tukang-tukang parkir tuh, bubuhan nang maurak tikar nih, manggulung tikar nih. Pian handak tahu pahalanya lah, sabarapa pahala tukang baca, sabarapa pahala nang ampun majelis, saitu jua inya pahalanya. Dalilnya mana? Man jahhaza ghaziyan faqad ghaza. Hadis tu. Man jahhaza ghaziyan faqad ghaza. Barang siapa mempersiapkan orang handak perang, maka sama inya kaya berperang. Urang handak tulakan perang, inya mempersiapakan, manyiapakan kudanya, manyiapakan kandaraannya, manyiapakan makanannya, manyiapakan bakal apa nang dibawa, segala macam, mempersiapakannya. Faqad ghaza, man jahhaza, barang siapa manyiapakan, manyadiakan gasan urang perang, faqad ghaza, maka sungguh inya taumpat jua dapat pahala perang. Han. Bibinian tu kada sembahyang Jumahat, maka ganal banar kalo pahala laki sembahyang Jumahat tu, ganal banar kalo. Tapi inya manyiapakan gasan laki sembahyang Jumahat. Nah nih, nah gasan pian, nah ini surban pian, nah ini gamis pian, nah ini salawar culuk pian. Mungkin aja mun manculupi napa manculupi? Mun manculupi mau kaya ka masigit lagi. Payah jua haja sarwani ini, sada-ada haja. Manyiapakan handak untuk ibadat, manyiapakan handak ibadat, sama kaya urang nang baibadat. Tu dalilnya tu, man jahhaza ghaziyan faqad ghaza. Ni urang handak majelis taklim, nah inya manyiapakan banyu gasan basuh tangan. Ya Allah, manyiapakan banyu tu gasan basuh tangan, manyiapakan tikar, diurakiakannya tikar. Ni nang manyumbang hambal, nang manyumbang hambal, nang manyumbang kursi, ni segala macam. Inya mempersiapakan semuaan gasan urang, gasan urang napa? Gasan urang majelis taklim, gasan si tukang baca majelis taklim. Nangapa haja diparsiapakannya, nang tukang barasihi, nang mangatikakan listrik, apa aja. Faqad ghaza, sama kaya inya jua mambaca di majelis taklim itu. Han, makanya julun untung banar nih, kalau di Taratai itu ada majelis nang parak-parak dahulu dangani, bantui bujur-bujur kena. Bantui nang parak-parak dangani. Jangan si asingnya maliatakan, jangan, bantui. Kan ukur, syukur banar kalau itu sama. Jadi jangan pahala nang ganal tu, ya nang mancungkung di tangah tu, nang pahala nang ganal banar. Nang tukang baca tu kada, sama aja kita pahalanya. Nang tukang dangarakan pang dapat jua pahala, sama aja jua pahalanya. Han, jadi nang andil umpat, nang tukang barasihiakan, nang tukang apa samuaan nang mamparsiapakan tu, nang manyiapakan mic, sound system. Nah, balum ni pukul 2 nih sudahnya, halo, halo, halo. Nih bubuhannya nih pukul 2 imbah juhur udah dibukanya, halo, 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 tes, tes, halo. Dahnya. Kena ada urang bakurban. Ada urang bakurban nih, bulan hari raya nih, ada urang bakurban. Nang bakurban misalnya Pa Nasaruddin nang bakurban, tapi di kampung tu inya manyiapakan gasan manyambalih kurban. Ada nang tukang rimpung sapinya, ada nang tukang mancariakan tali, ada mancariakan haur gasan manggantung, ada mancariakan macam-macam. Sama ai, nang tukang sumbalih, nang diwakili. Dapat juanya pahala sama kaya bakorban, pahalanya sama kaya bakorban. Dengan catatan ikhlas tu aja. Ikhlas pang, jangan handak minta tangguh, jangan handak minta dipuji, ikhlas tu deh. Ini parak bakurban sudah. Jadi sunat kita bakurban. Bakurban inilah ada dua macam. Ini ulun padahakan pulang nang bakurban nih. Ini kan simpang siur pamandiran, ada nang kayapa haja bakurban ini, boleh dimakan, jar sikung boleh dimakan, jar nang sikung kada boleh dimakan, bahuhualan. Bakurban itu ada nang boleh dimakan, ada nang kada. Nang si tukang nang bakurban nih, ada nang boleh mamakan, ada nang kada boleh mamakan nang bakurban nih. Kenapa? Karena kurban ini terbagi dua, ada kurban wajib, ada kurban sunat. Dalilnya nang nyaman-nyaman aja mancari kitabnya, kada ngalih-ngalih, dalam kitab Sabilal Muhtadin nang dikarang oleh Datu Kalampayan. Malayu kitabnya, nyaman haja membaca. Masa kada paham baca surang situ. Bakurban nang sunat kaya apa? Kaina hari raya Idul Adha nih, hari Selasa kaina, hari Selasa. Ambil sapinya, ambil sapi, atau manukar sapi hari itu jua, atau maambilnya sapi tiga dugannya di kurungannya, inya baingunan sapi. Sapi laki nang atau sapi bini kah nang umur 2 tahun. Sapi laki kah sapi bini kah nang umur 2 tahun. Pas hari itu, ya kalo, hari itu disumbalihnya surang. Bismillahirrahmanirrahim. Sajaku aku bakurban dengan sapi ini karena Allah Ta'ala. Sumbalihnya itu sunat. Bulih nang apa? Bulih nang bakurban itu mamakan. Nang wajib pang nang kaya apa? Nang wajib nang inya banazar. Ada banazar. Nah, ujar kampung banadar, sambatannya barang haja, banazar kah, banadar kah, sama haja maksudnya nitu. Aku banadar tahun ini handak bakurban. Nah, wajib tu. Atau aku banadar bila inya aku baranak lalakian kena biniku bakurban. Nah, inya banadar ni ada nang bila bataklek itu, bila inya ini, aku banadar, ada jua. Ada nang langsung haja, aku banadar tahun ini bakurbannya, ada jua nang kaya itu. Nah, itu wajib tu. Atawa sapinya tu hudah ditantuakan badahulu, ditantuakan. Nah, ditantuakan. Nah, ini sapi ini, nah, ini aku gasan bakurban jar. Nah, ya ta. Hudah andih saurang sapinya, hudah andih saurang, tantuakan nih gasan bakurban nih sapi. Kita misalnya mairit di kampung atau mangurung di kampung. No jar, ini ya nang pacang disumbalih kena ari raya te. Jar nang saikung, iya, jar nang saikung. Nah, iya kalo, itu kurban sudah, itu kurban wajib itu. Nah, ini nang cagar dikurban hari raya, wajib sudah. Karena ditantuakan sudah. Nah, bila macam itu, bagus saja. Kada mau, kada usah biar nang sakakarasi, biar nang mamakan dagingnya tu. Itu kada bulih mamakan sudah. Ma Allah, ujar aku kada mamakan. Nukar baasa. Atawa bahurup kena, bulih haja bahurup. Pa Nasruddin bakurban di hulu. Haji Sarwani bakurban di hilir, sapinya lain. Ujar Haji Sarwani, Pa Nasruddin, aku handak mintalah andih pian. Ujar anu, ujar Pa Nasruddin, amun aku bari, aku minta jua andih ikam. Nah, kada apa-apa, bahurup. Bulih haja. Inggih. Lain sapinya, kada apa-apa. Hah? Nyaman haja solusinya tah. Atawa manukar uma, mun nukar sapi saikung kawa, manukar sapi sakilo kada kawa daging sakilo, bilang sadang jua. Sapi saikung kawa manukar, daging sakilo kada kawa. Aku jua handak jua marasai makan daging. Amun handak iya nang tadi manukar sakilo. Dah kesimpulannya kaya itu aja dah. Nah, itu. Nih, parak pukul 6 dah. Jadi masalah bakurban tadi, amun handak baapik kada usah mamakan kaytu aja kesimpulannya. Kalau tatantuakan sudah sapinya. Jadi bila handak baapik kada usah mamakan. Cuma ada nang boleh kaytu, kaya urang di Makkah tuh hari itu tulakannya. Urang di Makkah tuh kaytu, inya hari itu tulakan, hari raya tulakannya ka Jabal Kurban. Atau hari tasyrik tulakannya ka Jabal Kurban, tulakan. Nah, lalu mancari kambing atau mancari unta. Nah, menukarnya, disumbalihnya situ jua. Itu kurban sunat. Kurban sunat itu. Nah, itu banyak di Makkah terjadi kaya itu tuh. Masih kami rancak. Siapa nang biasa bahaji lawan ulun di sini, nang hadir sini nang biasa bahaji lawan ulun. Biasanya hari raya 2 hari atau raya 3 hari tulakan ka Jabal Kurban mancari kambing. Nah, dapat kambing, sumbalih situ diwakilakan. Dan ingatakan, manyumbalih tu diwakilakan. Jangan si tukang sumbalih tahu sumbalih sapi urang. Diwakili maka. Jar Pak Nasarudin, pian anu, ikam Guru Murjani ai, kuwakili nah untuk manyumbalihakan sapi kurbanku. Hanyar ulun wani manyumbalih, jangan tahu gantal sapi urang. Tuh, masalah kurban. Jadi kurban tu nang baapik tu bawakil. Misalnya urang bakurban tu batujuh, nang batujuh itu kaina bawakil lawan siapa nang tukang sumbalih. Pian ulun wakili untuk manyumbalih binatang kurban ulun, sapi ini atau kambing ini. Nah, kaitu niati. Bila inya kada handak, niatakan, wakilakan lawan niat-niatnya, boleh. Nah, ulun mewakili lawan pian manyumbalihakan sapi kurban ulun dan maniatiakan, boleh haja kaitu. Boleh jua. Jadi tukang sumbalih lawan niat-niatnya nih. Saja kalo aku mangurban apa, manyumbalih binatang kurban, kurbannya gasan si Ano bin si Ano. Nah, batujuh, batujuh. Nah, manating kartas. Ya Allah. Nah, baapik-apik manyumbalihakan kurban urang, jangan tahu gantal. Ya, nang doanya tu asal gayat tu ya ta. Asal gayat, bawakil kada. Cok haja. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Tu balik una, asal gayat. Asal gayat. Urang aqsal gayat, nya asal gayat tadi, ya ta. Nah, kamudian masalah takbiran pulang ni kita ulang-ulang sadikit. Amun masalah mandi sunat tu tahuan haja barataan sudah. Pokoknya mandian barataan kena. Takbiran ini, takbir ini ada dua. Lah, takbir ini ada dua. Ada ngarannya nang takbir mursal, ada ngarannya takbir muqayyad. Itu perlu takatahui pian. Nang takbiran nang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Itu takbiran ngarannya. Takbir itu ada dua macam. Ada ngarannya takbir muqayyad, ada takbir mursal. Takbir muqayyad nang macam apa? Takbir nang digawi, nang ada hubungannya setiap imbah sambahyang. Takbir mutlak atau takbir mursal itu kadada hubungannya lawan sambahyang. Kada hubungannya, pokoknya badiri, baduduk, di motor, di sapida motor, sambil bajalan, sambil handak ka mana haja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sambil barabah handak guring. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Itu ngarannya takbir mursal. Nang wayah apa haja, kada batantu imbah sambahyang. Nah, ini waktunya itu adalah untuk Idul Fitri dan Idul Adha. Waktunya mulai tenggelam matahari malam hari raya itu sampai waktu sembahyang hari raya. Jadi itu nang takbir mutlak, karena takbir mursal, mau urang manyambat. Itu wayah apakah? Kada batantu lawan sembahyang. Bila pak tinggalam matahari, kaya misalnya kita malam hari raya, hari raya, hari Selasa, magrib malam Selasa, mulai sudah takbir mursal. Nah, wayah apa aja itu? Sampai kena sambahyangan hari raya. Sambil baduduk, sambil bajalan, sambil handak ka masigit, sambil handak ka makan apam. Oh, sambil handak nutui bini. Kada, kalau batakbir jua, mau bini bukah. Ujang bini pacang disumbalih aku ah. Batakbir jua perannya. Nah, itu takbir mursal. Adapun takbir muqayyad, itu takbir nang ada hubungannya lawan sembahyang. Nah, ini hanya terjadi pada sembahyang, apa, pada hari Idul Adha. Jadi kalau Idul Fitri itu kada takbir muqayyad. Itu imboknya imbah magrib malam hari raya, hari Idul Fitri itu sampai kena waktu sembahyang hari raya, takbir tarus tuh. Nang imbah sembahyang, nang kada imbah sembahyang, sunat takbir. Nah, itu takbir mursal ngarannya. Itu malam ari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Nah, kalau takbir muqayyad itu hanya terjadi pada Idul Adha. Idul Adha aja, yaitu mulai subuh hari Arafah sampai asar hari tasyrik. Nah, jadi macam ini. Kaina batakbirnya itu sunat imbah sambahyang subuh, subuh hari Senin. Lagi seruannya. Ini ingatakan barataan, gawi ha kaina di kampung. Mulai subuh Senin, imbah sambahyang subuh, pokoknya imbah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Imbah sambahyang subuh, langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dan seterusnya. Mulai subuh Senayan. Amun ari raya ari Selasa. Mulai subuh hari Arafah. Jadi mulai subuh Senayan. Kaina juhur Sanayan, asar Sanayan, magrib malam Selasa, terus imbah tiap imbah sambahyang sampai terakhir asar hari Jumahat. Kita kada baparaian, insya Allah Jumahat tetap babacaan. Kalau kena pian batakun, Jumahat dudi parai ah? Kada, kita Jumahat dudi tetap babacaan. Jamnya sama. Jadi pian kawa batakbiran kena imbah asar hari Jumahat dudi ta. Sampai imbah asar boleh batakbiran, sampai imbah asar. Jadi asar hari Jumahat terakhir. Allah, kan hari tasyrik kala. Selasa, Arba, Kamis, Jumat. Dan manyumbalih binatang kurban pun boleh sampai hari Jumahat. Nah, jadi sampai hari Jumahat pian tu boleh anu, batakbir kena imbah asar tu. Jangan anu, gawi aja di kampung, bagus itu, itu afdal. Jadi satiap kali imbah sambahyang, baik imbah sambahyang wajib maupun imbah sambahyang sunat, sampai-sampai imbah sambahyang jenazah sekalipun. Kalau ada orang nang sambahyang, sambahyang orang mati pada malam itu atau pada hari itu, baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sambahyang jenazah. Nah, kira-kira paham aja barataan lah. Nah, ingin sini aja ulun sampaiakan. Nah, kemudian insya Allah minggu dudi kita ada maandak kotak gasan sumbangan anak yatim di hari Asyura. Inggih, di hari Asyura Muharram. Insya Allah, wallahu a'lam bissawab. Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya. Terima kasih kepada perhatian pian barataan. Ulun banyak-banyak minta ridha, minta halal lawan pian barataan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi, waftah 'alaina abwabal 'ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.